다들이야 들이 넘버에게 상으로 Najpierw chciałbym przywitać was wszystkich, życząc wam Tashidelek. 집지도 선이 안에 실루니도 유즈시 류에게 남로사베기 다 니모드 차대요 알아? Jutro jest pierwszy dzień nowego roku według zachodniego kalendarza roku 2021. Ostatnio mieliśmy wiele trudnych sytuacji w całym świecie w ciągu tego roku, w szczególności z powodu tej pandemii COVID-19. Więc wszyscy doświadczaliśmy z tego powodu trudności. I wielu naszych znajomych odeszło w ciągu tego roku. Ale musimy pamiętać, że wszystko jest nietrwałe i przemijające. I wszyscy jesteśmy w tej samej sytuacji. Więc możemy mieć nadzieję, że również te trudności przeminą i że w przyszłym roku będzie lepsza sytuacja. Chciałbym życzyć więc wszystkim moim przyjaciołom w Dharmie i wszystkim swoim znajomym, życzyć wam wszystkiego co najlepszego i ofiarować swoje życzenia szczęścia i pomyślności z okazji Nowego Roku, a w szczególności wszystkich członków Sanghi, Kempo i wszystkich nauczycieli Dharmy. Życzę, aby byli szczęśliwi w przyszłym roku, aby byli w stanie praktykować, kontemplować i od przyszłego roku, żeby wszystko było coraz lepsze. O, czy to, co widzę, to jest Bokar Siedra? Chciałbym zwrócić uwagę, że przez ostatnich kilka dni dawałem krótkie wprowadzenie do życia Gampopy, autora 4 Dharm Gampopy, które są w zasadzie tematem tych nauk. Więc w tak krótkim czasie naprawdę nie byłem w stanie, nie mogę twierdzić, że byłem w stanie wyjaśnić wszystkiego, nie posiadam też wystarczającej wiedzy. Poza tym historia życia Gampopy jest o wiele trudniejsza niż na przykład historia życia Milareppy, dlatego że nie czytamy tak wiele, nie jest tak popularne słuchanie historii jego życia, jak w przypadku Milareppy. Więc w szczególności jeśli się robi takie poszukiwania dotyczące czyjegoś życia, to zwykle nie pojawia się aż tak wiele entuzjazmu w tym. I niewielu ludzi chce tak naprawdę wczytywać się w szczegóły, w różne wersje tych żywotów i wyzwolenia. Jak wiecie, w przypadku Marpy, Milareppy i Gampopy jest przynajmniej po 10 różnych biografii każdego z nich, więc na początku jest nawet trudno zdecydować się, którą czytać. Oczywiście najbardziej znana i chyba najlepsza z nich to historia życia i wyzwolenia Milareppy, napisana przez Sangin Heruka. Ale
Te inne historie są bardziej takie jak lista kolejnych czynów, natomiast ta historia nie jest jak lista, jest to po prostu napisane pięknym językiem, tak jak opowiadanie pewnych historii. Wydaje się, że jest to taka bardzo poruszająca i piękna historia. Wydaje się, że wśród Tybetańczyków każdy, kto umie czytać po tybetańsku, chyba czytał historię Milarety. A nie ma tak dobrze znanej historii Gampopy, o której wszyscy by rozmawiali, którą by wszyscy czytali. Ale teraz, kiedy przygotowywałem się do nauczania o jego życiu, przeglądałem wiele różnych książek mówiących, wspominających o życiu Gampopy. Zebrałem cały ten materiał w takie w jedną krótką historię, wybierając po trochu z każdej z tych książek, ale dlatego myślę, że te nauki nie miały w sobie takiej wielkiej jakości. Ale chciałem powiedzieć, że obecnie pracuję nad pisaniem komentarza do ozdoby wyzwolenia Gampopy i przy tej okazji postanowiłem również napisać historię życia Gampopy, która będzie zbierała te informacje rozrzucone w różnych źródłach. Tak czy inaczej, dla nas, którzy praktykujemy dharmę, ważne jest, żeby poznawać historię życia i wyzwolenia tych wielkich listów i nie traktować ich jak po prostu historii przedstawiającej listę poszczególnych czynów. Powinniśmy znaleźć w tych historiach taką wskazówkę dla naszego życia, coś, co jest dla nas samych przewodnikiem. Powinniśmy to więc czytać z takim zrozumieniem, z głębszym zaufaniem, wiedząc, że znajdujemy tam właśnie wskazówki, jak my sami powinniśmy postępować. Więc począwszy od dzisiaj mam mówić już bezpośrednio o samych 4 dharmach Gampopy. Więc ta osoba, która zebrała razem te 4 nauki, te 4 dharmy, to nikt inny jak sam Gampopa. Ale te nauki, które są zebrane w 4 dharmach Gampopy, to nie są jakieś nauki, które są czymś wyjątkowym, istniejącym tylko w tej określonej linii. Wręcz przeciwnie, są to kluczowe instrukcje wszystkich nauk Buddy. Ze słów Buddy jest wybrane tutaj taka najistotniejsza esencja. Jest to esencja nauk wszystkich sutr i tantr. I te 4 dharmy są znane nie tylko w tradycji Dakpo Kagyu, ale we wszystkich 4 szkołach buddyzmu tybetańskiego, w Sakya, w Gelug, w Nyingma. Także te 4 dharmy są bardzo cenione i są uważane za takie szczególnie ważne nauki. Więc po to, żeby zobaczyć, żeby ukazać, że tak jest też w innych szkołach, dam kilka przykładów, które to pokazują. Na przykład wielki uczony w sutrach i w tantrach z tradycji Sakya, który nazywał się Gorampa Senam Sengye, który napisał komentarz, wyjaśnienia do sławnych takich porzucenia 4 rodzajów przywiązania. Ten komentarz on nazywał, że to są kluczowe nauki. On napisał tam, że wielki lama Sakyakunga Nyingpo, kiedy miał 12 lat, praktykował na Manjushriego i po 6 miesiącach ujrzał samego Manjushriego, w którym Manjushri powiedział mu: jeśli lgniesz do tego życia, nie jesteś praktykującym. Jeśli lgniesz do samsary, to nie masz wyrzeczenia. Jeśli lgniesz do swoich własnych potrzeb, to nie masz bodhicitty.
Jeśli masz lgnięcie, to nie masz poglądu. I w tych Gorampa pisał, że w tym zawierają się nauki o 6 paramitach, a ich znaczenie może być zebrane w tym, że jeśli uwolnisz się od lgnięcia do tego życia, to twój umysł połączy się z dharmą. Jeśli porzucisz przywiązanie do samsary, to twoja dharma stanie się ścieżką. Jeśli porzucisz dbanie o własne cele, to wówczas uwolnisz się od pomieszania, a jeśli uwolnisz się od 4 skrajności, to zniknie w tobie pomieszanie. W ten sposób widzimy, że nauczał połączenia tych 4 rodzajów porzucenia, które były jako 4 rzeczy do porzucenia, a 4 dharmy Gampopy ukazał jako 4 rzeczy, które się dzięki temu osiągnie. Podobnie na przykład w tradycji Khyentse Bodong, znanej jako esencja Amrity, powiedziane jest w tekście znanym jako słowa Siddhów, że praktyka posiada 3 części. Pierwsze jest yoga przygotowań, później główna praktyka, a później to, co potem następuje. To pierwsze posiada 2 części, zwyczajne i specjalne praktyki przygotowawcze. To drugie posiada 4 części, instrukcje, jak umysł ma się połączyć z dharmą, czy zwrócić ku dharmie i jak dharma ma się stać ścieżką, jak ścieżka ma się uwolnić od pomieszania. Więc w ten sposób nauczał 4 dharm Gampopy jako takich 4 specjalnych przygotowawczych praktyk. Dalej w naukach Gyonangpy, Tsamtin Synam Sangpo znajdujemy też te nauki, w których jest powiedziane: pobłogosław mnie, aby mój umysł stał się dharmą, pobłogosław, aby moja dharma stała się ścieżką, pobłogosław mnie, aby moja ścieżka uwolniła się od pomieszania. Pobłogosław mnie, aby moje pomieszanie zostało wykorzenione. Podobnie wielki Tsongkhapa nauczał w Guru Jodze nauczanej dla takiej tak zwanej pojedynczej linii w Chögyен. Tsongkhapa powiedział tam: wyobraź sobie Guru ponad swoją głową i módl się do niego. Drogocenny Guru, pobłogosław mnie, aby mój umysł stał się dharmą, pobłogosław mnie, aby moja dharma stała się ścieżką, pobłogosław mnie, aby zniknęły wszystkie przeszkody. A więc widać, że w tradycji Gelugpy także założyciel tak zwanej ustnej linii Panchen Lobsang Chögyен napisał w tym wspaniałym tekście znanym jako rdzenne tekst Mahamudry drogocennej Genden Kagyu tradycji, napisał, że w szczególności mistrz Milarepa, który osiągnął najwyższe siddhi w nieprzewyższalnych tantrach, medytował i rozmyślał nad miłującą dobrocią, współczuciem i bodhicittą. Życzył wyzwolenia, także wyzwolenia i rozmyślał nad karmą i śmiercią, a jego główny uczeń, Gyaltsyn Gampopa, który rozwinął zaufanie do nauk Kagyu i również do Mahamudry, nauczał 4 dharm Gampopy, to aby umysł skierował się ku dharmie, aby dharma stała się ścieżką, aby ścieżka uwolniła się od pomieszania i aby pomieszanie ukazało się jako mądrość. To te nauki zawierają w sobie istotę lodziąg nauk o ćwiczeniu umysłu w Kadampie. A więc to opisuje ogólnie, w jaki sposób gdzie Milarepa i jego uczniowie nauczali zarówno przygotowawczych praktyk, jak i w szczególności 4 dharm Gampopy, które łączą w sobie nauki Kadampy oraz są esencją nauk o ćwiczeniu umysłu. W każdej z linii tybetańskiego buddyzmu, każda z nich ma swoje własne podsumowanie głównych punktów praktyki. Więc na przykład są te 4 rozmyślania odwracające umysł w Kadampie.
porzucenie 4 przywiązań w Gelugpa, 3 główne punkty w Nyingmapie, 3 główne punkty ścieżki w Gelugpie. Każda z nich ma swój własny sposób przedstawienia i wszystkie spośród tych linii ukazują praktykującym takie drogocenne instrukcje, które przedstawiają to w specyficzny sposób te same główne punkty. Powinniśmy my sami praktykować te i dzięki temu zrozumiemy całą istotę dharmy, buddyzmu, w szczególności buddyzmu tybetańskiego. Jeśli nie uczynimy z tego swojej własnej praktyki, to zaczynamy wtedy tylko w taki stronniczy sposób mówić, a moja linia ma takie bardziej sekretne instrukcje niż te instrukcje tych innych. I wtedy zamiast praktykować dharmę, tak naprawdę porzucamy dharmę, angażując się tylko w jakieś rywalizacje i przywiązanie, więc ważne jest dla nas, aby mieć dobre wykształcenie, dobre zrozumienie i życzenie, ponieważ jeśli będziemy praktykować na przykład te 4 dharmy Gampopy, to zrozumiemy główne znaczenie całych nauk Buddy. Więc nie powinniśmy nigdy krytykować praktyki dharmy innych linii czy innych praktykujących. Możemy powiedzieć, że te 4 dharmy Gampopy są takie szczególnie głębokie, szczególnie sekretne oczywiście, ale jeśli chcemy je poznawać i praktykować, to ktoś może powiedzieć, no cóż, nie wystarczy tylko powtarzać słów, ale pokażcie mi tekst, gdzie jest, na jakim autorytecie to się opiera, czy skąd to pochodzi. A więc w tekstach, gdzie znajdziemy faktycznie źródło tych nauk. Więc najpierw nie wystarczy tylko powtarzać właśnie tych słów 4, aby mój umysł stał się dharmą, aby dharma stała się ścieżką i tak dalej. Musimy, ale konkretnie gdzie to znajduje się, w jakim tekście znajdziesz te nauki. Więc kiedy zaczynamy szukać, to pierwszym źródłem będzie Dakpo Sungbum, czyli zbiór wszystkich tych zebranych dzieł Gampopy. Pierwsza taka wydrukowana edycja tych zebranych dzieł Gampopy, ona wciąż jest jeszcze dostępna. To były teksty wydane przez Synam Ludrup Dawa Gyaltsen w Tagla Gampo. Tam są zawarte te nauki. Tam zawarte jest 40 różnych nauk Gampopy. Jest także, wszystkie późniejsze jakieś edycje używają tej pierwszej za takie główne źródło. Jest też druga edycja, takie krótsze, w trzech tomach, 3 tomy zebranych nauk Gampopy. Później była także wydrukowana w Dege jeszcze krótsza wersja, zawierająca 2 tomy, nazywające się po tybetańsku Wam. To były nazwy tych 2 tomów. Jest również tekst znany jako ustna linia drogocennego Gampopy i ten tekst nie jest zawarty w żadnym z tych zbiorów wymienionych wcześniej i tam znajdują się notatki Dakpo Nigom co do instrukcji spełniającej instrukcje, które są jak klejnot spełniający życzenia. Są to instrukcje do ustnej linii nauk o Chakrasamvary przekazane przez Milarepa. I później te nauki zostały jeszcze też sprawdzone w obecności Rechungpy. Jest też także jeden medyczny tekst zatytułowany Skarbnica drogocennej wiedzy, nieskalane słowa Dakpo Ladzie.
I istnieje też szereg rękopisów zawierających różne teksty Gampopy, które nie były nigdy wydane drukiem. Jeden z nich to jest na przykład przez Gyalwa Kyutsampe. Inny tekst był napisany przez Layapę. Musimy uważnie sprawdzić, czy te wszystkie rękopisy, czy one są także tekstami zawierającymi te nauki samego Gampopy. Więc w przyszłości spróbujemy zebrać te wszystkie nauki z różnych edycji drukowanych, a także z tych rękopisów. Na przykład wczoraj wieczorem widziałem taki rękopis biografii napisanej przez Gyalwa Kyutsampe, którego nigdy wcześniej nie widziałem. Nie wiedziałem nawet, że on istnieje. Także, więc jest wiele wyjaśnień na temat tego, skąd mamy źródła tekstowe tych nauk. Więc nawet mimo, że Gampopa nie jest osobiście w tej chwili pomiędzy nami, to jednak pozostawił swoje nauki w formie różnych spisanych tekstów. Powinniśmy więc zwrócić uwagę na to, że są to niezwykle ważne jego nauki zawarte w tekstach. Bardzo często my Tybetańczycy robimy tak, że jak mamy jakiś stary tekst, to owijamy go w jakieś piękne jedwabie i kładziemy gdzieś tam na ołtarz. Myślimy, to stary tekst, to powinien być obiekt czci i nie zwracamy na to uwagi, co naprawdę, jakie nauki są zawarte w tym tekście. Ponieważ jak to jest tekst darmy, to nigdy nie pomyślelibyśmy o tym, żeby go wyrzucić na ołtarz, ale owinąć w jakiś materiał i położyć na półkę. Dla mnie to prawie to samo, co wyrzucić jakiś tekst na śmieci. Na przykład Shapkar Tsodruk Rangdryl powiedział, powinieneś czytać 2 tomy zebranych nauk Gampopy, który był klejnotem korony Kagyu. Te nauki są połączeniem nauk Kadampy i Mahamudry i są wspanialsze i większe w nich jest błogosławieństwo niż wszystkich innych słów darmy i term. Mistrzowie Kadziu w przeszłości osiągali Siddhi dzięki tym dogłębnym naukom. W ten sposób on wychwala właśnie nauki Gampopy. Jest niezmiernie ważne dla nas, aby czytać te, tak jak powiedział wielki Shapkar, aby czytać te zebrane nauki. Więc teraz, jeśli chodzi o 4 darmy Gampopy, to tak jak wyjaśniłem pierwszego dnia, w tych zbiorze zebranych nauk Gampopy znajdują się rozbudowane nauki o 4 dharmach. Właściwie wszystko to jest rozbudowanymi naukami o 4 dharmach, ale jeśli popatrzymy na takie konkretne jakieś teksty, które by nauczały specyficznie tylko te 4 dharm, to są 3. Jeden to jest różaniec klejnotów najwyższej ścieżki dla 3 rodzajów osób, w 11,5 zwrotki. Drugi nazywa się 4 dharmy w skrócie i jeszcze trzeci tekst zaczyna się od Namo Guru, oby dharma stała się ścieżką. Nie, oby dharma stała się dharmą. To są te 3 główne teksty. Najpierw co do tych 3 musimy rozwiać pewne wątpliwości.
w ostatnich słowach, w takim testamencie, który Gampopa nam zostawił, powiedział: w przyszłości, kiedy uczniowie nie będą mogli spotkać mnie osobiście, czytajcie ten drogocenny różaniec najwyższej ścieżki oraz ozdobę wyzwolenia. Więc musimy najpierw stwierdzić jasno, który tekst nazywał się drogocennym różańcem najwyższej ścieżki. Właściwie w tym zbiorze tekstów Gampopy są 3 teksty, które mają ten tytuł drogocenny różaniec najwyższej ścieżki. Jeden, ten co powiedziałem, w 11,5 zwrotki. Drugi jest w takich 10 rozdziałach, w 10 punktach, drogocenny różaniec najwyższej ścieżki. I trzeci to rozmowy z Gampopą, różaniec najwyższej ścieżki, który został napisany przez Pamodrupę na podstawie nauk. W zasadzie to są takie kluczowe instrukcje ukazujące naturalny stan. To z nauk Gampopy spisał Pamodrupa. Więc mamy 3 teksty o tym tytule. Pierwszy z nich, ten w 11,5 zwrotek, który ma 11,5 zwrotek, o nim w Drukpakadziu mówi się na przykład, twierdzi się, że to jest właśnie ten tekst, który jest drogocennym różańcem najwyższej ścieżki. Na przykład wszechwiedzący Pema Karmo napisał: w słońcu ścieżki dla 3 rodzajów osób. Powiedział tak: kiedy Atisha przybył do Tybetu na prośbę Hladzianciup-y, napisał lampę na ścieżce do przebudzenia. Ona ukazuje esencję stopni ścieżki dla 3 rodzajów osób. I tutaj te stopnie ścieżki są ukazane pokrótce, a ostatnie z nich objaśnione szczegółowo. Więc dla tych, którzy tutaj było powiedziane, że dla tych, którzy pragną podążać ścieżką Mahayany, to Chandraprabha Kumara, czyli tak po Daishinu, on napisał właśnie ozdobę drogocennego wyzwolenia oraz różaniec najwyższej ścieżki. A więc bardzo wyraźnie tutaj w tym tekście było przedstawione jako, że to jest właśnie ten tekst znany jako różaniec najwyższej ścieżki. Teraz drugi spośród tekstów, ten tekst, który przedstawia, czy zawiera w 10 takich rozdziałach, w 10 punktach, tam jest wyjaśnione 10 niezbędnych dharm, 10 nienaprawialnych błędów i tak dalej. Niektóre mają z tych 10 punktów mają 18 podpunktów, ale w większości każdy z nich posiada 10 wewnętrznych. Jak popatrzymy na spis treści tego tekstu i na sposób, w jaki to jest przedstawione wśród zbioru tekstów, to patrzymy na to, to wygląda na to, że to musi być właśnie ten tekst znany jako drogocenny różaniec najwyższej ścieżki. I wielu kadziupów powie, że ten różaniec najwyższej ścieżki, wielu kadziupów powie, że to ozdoba wyzwolenia, to jest właśnie różaniec najwyższej ścieżki. Ale myślę, że musimy to naprawdę dobrze rozważyć. Istnieje taki tekst Geshe Kadampy Chegungpa, który ma dokładnie takie same części, takie same rozdziały jak różaniec najwyższej ścieżki. Może nie są całkowicie takie same, ale przynajmniej 50-60% to jest dokładnie to samo, więc musimy również poszukać, porównać te teksty, zbadać temat.
Mamy więc też trzeci tekst, znany różaniec najwyższej ścieżki, napisany przez Pamodrupę, ale w zasadzie nikt chyba nie uważa go za ten właśnie drogocenny różaniec najwyższej ścieżki. Gdyby wszyscy kadziupowie mieli zebrać się razem i ustalić wszyscy razem, który to jest różaniec najwyższej ścieżki, powinniśmy to zrobić, bo inaczej to się okaże, że my kadziupowie nawet nie rozumiemy, byłoby to wręcz wstydliwe, że my kadziupowie nie rozumiemy właściwie, który tekst Gampopy jest właśnie tym, na który on sam wskazał. Byłby to naprawdę wstyd dla nas. Jeśli mówimy o tym Khyentse Pema Karpo, który dawał taki rdzenny, objaśniający tekst dla 4 dharm, jest też komentarz do 4 dharm, o którym wspomniałem przy Ningpo. Tam każda z tych 4 dharm jest wyjaśniona z punktu widzenia poglądu, medytacji i postępowania, ale tam nie da się tak jasno wskazać czterech dharm. Poza tym w komentarzu Jegomsungpy do tego, tam on mówi, że te 4, oby dharma stała się dharmą, oby dharma stała się ścieżką, ścieżka uwolniła się od pomieszania, pomieszanie ukazało się jako mądrość. On mówi, że każdy z nich przedstawia pogląd, medytację i postępowanie. Tam bardzo wyraźnie jest to ukazane. Są również w zbiorze nauk Gampopy są 2 niezależne teksty, które wskazują właśnie na te 4 dharmy Gampopy, ale nie nazywają tego eksplicite komentarzem do tych dharm. W słowach Więc wygląda na to, że słowa Gampopy są przedstawione trochę inaczej przez różnych jego uczniów. Na przykład Dong Tsingpa mówi, aby umysł stał się dharmą. Wcześniej było, aby dharma stała się dharmą. Wszystko wskazuje na to, że ta linijka została zmieniona trochę później, że to nie jest jej oryginalne brzmienie. Ale jak dotąd nie widziałem nigdzie jasno ukazane, jak dokonano i dlaczego dokonano tej zmiany. Ale w naukach samego Gampopy o tych 4 dharmach, tutaj jest powiedziane, że drogocenny Gampopa Dawe Shinu nauczał tych ścieżki dla 3 rodzajów istot zgodnie z naukami Kadampy, że on tam nauczał, aby dharma stała się dharmą, oby dharma stała się dharmą, później oby dharma stała się ścieżką i tak dalej. Więc tutaj bardzo wyraźnie było powiedziane, że oby dharma stała się dharmą, później dharma stała się ścieżką, ścieżka uwolniła od pomieszania i pomieszanie ukazało jako mądrość. Więc w zasadzie nie można tutaj się doszukać specjalnej różnicy w znaczeniu, ale z kolei inny komentarz wskazuje, że te 4 dharmy mogą być porównane do 4 rozmyślań odwracających umysł od samsary. Wygląda na to, że ta zmiana została dokonana za czasów 5. Karmapy Deshin Shekpa. Widziałem też instrukcje Mahamudry pochodzące z Surmang Kagyu, z klasztoru Surmang, przez mistrza z tego klasztoru, gdzie było powiedziane, jak to nazwać ten tytuł, że były takie esencjonalne instrukcje Kagyu. On tam powiedział,
że takie muszą być te nauki, że aby umysł stał się dharmą, czy skierował się ku dharmie. Ale z kolei inny uczeń Deshin Shekpy, Lotsawa Shinu, ten, który napisał te błękitne kroniki, on napisał komentarzy do Uttara Tantra Shastry. Prawdopodobnie to było najdłuższy chyba tybetański komentarz do Uttara Tantra Shastry. I kiedy jest tam w tym komentarzu rozdział opisujący znaczenie schronienia, to on mówi, że zgodnie z naukami Gampopy jest tak, żeby dharma stała się dharmą, później aby dharma stała się ścieżką, aby ścieżka się oczyściła z pomieszania i aby pomieszanie ukazało się jako mądrość, że jest to najwyższa z najwyższych instrukcji. I przypisuje właśnie, to sformułowanie przypisuje samemu Gampopie. A więc dwóch lamów żyjących współcześnie sobie w czasach piątego Karmapy, jeden z nich pisze to w ten sposób, aby dharma stała się dharmą, drugi, aby umysł stał się dharmą, więc wygląda na to, że to w tym czasie te nauki, ta linijka musiała się zmieniła, kiedy jeden z tych lamów dokonał tej zmiany, a drugi jeszcze trzyma się starszej wersji. Z kolei Golatsa Shinopalm, który także otrzymał ślubowania bodhisattwy od piątego Karmapy Deshin Shekpy. Ten Guru Shinu pisał on był również głównym nauczycielem Shamara Chikyesie. On mówi tam, że mówi, że ja spotkałem Tsongkhapę, spotkałem Deshin Shekpę, oni nie są tacy jak wy, tak mówił do swoich uczniów. W ten sposób jakby starał się pomniejszyć swoich uczniów, mówiąc, że oni nie są tacy jak właśnie Tsongkhapa czy Deshin Shekpa. W ten sposób on sam właśnie, który miał wielu uczniów, otrzymał bardzo ważne i ślubowania bodhisattwy, i 6 nauk, i 6 dharm Gampopy, 6 dharm Naropy otrzymał od Deshin Shekpy, od Tsongkhapy i wiele tantrycznych nauk. Ale w środku tych nauk, które przekazywał swoim uczniom, wygląda na to, że znaczenie, jak wyjaśniał tej pierwszej linijki, jest niezależnie od tego, czy oby umysł stał się dharmą, czy dosłownie bardziej, oby umysł skierował się ku dharmie i znaczenie, oby dharma stała się dharmą, że w sumie to ma to samo znaczenie. Ale kiedy mówimy, oby dharma stała się dharmą, to znaczy, że musimy uwolnić się od 8 samsarycznych dharm, od 8 samsarycznych motywacji. Więc wydaje się, że to jest głębsze zrozumienie, czy też głębsze znaczenie. Jeśli mówimy, oby dharma stała się dharmą, to nie jest takie łatwe do zrozumienia tak od razu. Co to znaczy, że dharma ma się stać dharmą? A kiedy mówimy, kiedy umysł ma się stać dharmą, czyli wolno od 8 samsarycznych dharm, to jest łatwiejsze do zrozumienia.
A jak ktoś mówi, oby dharma stała się dharmą, to ktoś może przyjąć, że tak jakby krytyka, jakby to pierwsze znaczenie dharmy nie było prawdziwie głębokie, jakby ktoś kogoś krytykował, więc może ktoś nawet w przeszłości krytykował te 4 dharmy, mówiąc, oby dharma stała się dharmą, to znaczy co, dharma nie jest dharmą? Więc ponieważ to było trudniejsze do zrozumienia i żeby to ułatwić ludziom, może dlatego zaczęto nauczać właśnie, aby umysł stał się dharmą. Jest taka historia z życia Drukpa Khyentse. Kiedy on posłyszał, że wielu ludzi krytykowało 4 dharmy Gampopy, to on powiedział, że musi teraz on objaśnić 4 dharmy. I on wtedy wyjaśnił te 4 dharmy w taki niezwykle głęboki sposób. I wyjaśnił to tak, ukazując naprawdę taką głęboką naturę każdej z 4 dharm. Dzisiaj tego nie będę powtarzać, ale wiedzmy, że jest takie też wyjaśnienie. Więc najpierw chciałbym powiedzieć trochę o tym, jak sformułowane są te 4 dharmy, czy też powiedziałem właśnie, jak one powstały i jak one są sformułowane, a od jutra będę mówił o tym, trochę czasu poświęcimy temu, jak właśnie umysł ma się skierować ku dharmie, jak dharma ma się stać ścieżką i tak dalej. Będziemy się nad tym zastanawiać. No, ale wiemy, że jeśli spróbujemy, sprawimy, żeby pewne rzeczy stały się zbyt trudne, to wtedy stracimy zainteresowanie, nie będziemy w takim razie wchodzić teraz w więcej szczegółów i zakończymy na dzisiaj tę sesję.